Mojumbe o Nyaribari Chacha Omosike Zairi Janda iga arire eira yogochia kwenekia oboagachi bwe chipara chinyia chi'erami ase amatuko are bosio ase baiga abaurire komoa ribaga buna enchera eyemo yogochakia ensemo ya kabere ye chipara ase ensemo eyio. Gokwana chingaki chi'ebarasa y'amagenderero nabamenyi b'ensemo ya Taracha. Janda nigo boigo agikeri baria bagenderete komotiema gesiasa Ase ateba chingaki echi nechi'amagenderero na nchigwenerete koegwa ribaga ritang'ani. Oroboti orwo nomorikito Danieli Ontiri. Ase egekaro nabamenyi ba Taracha ekio kiarengete gokwanera igoro y'ase barure, ase bare, na ase barochie ki'amagenderero. Janda chingaki chi'enkwana yaye nigo araririe eprojekti enyia y'epaara y'elami goetania chikilomita 50. Eprojekti erache gokonya koororobia obosombe ase chinsemo echio omoroberio tayari ochakire. Norache koratwa nomorai bw'ense Doctor William Ruto ase etaaro yaye ase rogongo rwa Gusii chiiki ibere korwa bono. Hii barabara itaanzia pale Birongo, Chirichiro, Riamokwobe, Irondi, Nyanturago. Na nimesikia hii barabara ya hapa Birongo, Nyaturubo kuelekea Nyankororo hata hiyo nimeiweka kwa plan Tunataka watu wetu wapate hii itengenezwe. Barabara ingine ni ya Keumbu, Riondonga, Nyaturbo, Ibeno. Sawa sawa. Barabara ingine tena ya lami ambaye imeanza inaanzia Kegati, Nyanko, Nyaguta, inaenda Ria Nyamwamu, inateremka Nyakwana, inatoka Nyakwana Nyabisabo, kutoka Nyabisamo inaelekea mpaka Nyanderema, iende imalizie mpaka Amariba, ikuje Gitungurumu, Omosasa, Iberia, Gesere, Nyosia, Timani, iende mpaka pale Kegati kwa maji, ikienda Kayati. Ase egekari eke iga nigo boigo akwanera rigesa ase egekabu ki'amagenderero ase Nyaribari Chache na mono ase sector y'obochenu. Ase agokera ogokora buya gwe Cancer Centre nomoroberio bw'ogokinia nyagitari ya Keumbu gochia ase ebirengo binde. Tumekubaliana na rais anakuja kuinspect Cancer Center ya shilingi bilioni nne ambayo inajengwa Nyaribari Chache kwa ikisaidia watoto wetu wa mama zetu wazee wetu wale ambao ni wagonjwa wa kansa, hawana haja kwenda Nairobi, hawana haja kwenda Kenyatta, watatibiwa hapa hapa Kisii Nyaribari Chache. Ase ensemo ende nigo aigerera omorobori oye bw'okoenena chindagera gochia ase abamenyi b'ensemo eye, oteba, Kando nendagera bado nabegete omokia kimagenderero. Hawa wapinzani wangu wanasema ati Janda pesa yake ni ya masheitani. Hakuna shida, mimi ninauliza ikiwa pesa yangu ni ya masheitani, wapi yenu ya malaika? Chingaki echi echio nigo arorekana koruta chinsase chintindi gochia ase baria bamererete amate ekerogo eke, oteba abange babo nabanto bare nekerenga gi'okoigotia chinda chiabo na bataikerania amaganio y'abamenyi ba Nyaribari Chache. Watu wanatafuta kiti ya bunge ya Janda. Mimi niko na Nyasaye na niko na watu wangu, si nyinyi ndio mtanishikilia? Na wale watu wakikuja, unajua wale watu wanakuja na mambo ya ovo kinyumba, wanasema oh, Chanda Kaisobo, Chanda Umuhindi. Na wakikuja muwaambie nyinyi mnasema mnataka kutoa Janda, nini ambayo mtafanya zaidi ya Janda ambaye anafanya. Aiga nigo agocha chingaki omosike Janda boigo atangasire omoroberio bw'eserekari bw'okobeka amache ase kera enyomba na kogendereria oboagachi bw'esukuru y'okoenana emegerio y'obonyagitari y'eibeno ime y'ewodi y'eibeno y'egotoka ase ebunge ya Nyaribari Chache. Muko tiyari kusimama na mjumbe wenu Zairi Janda kumwongeza miaka ingine tano tuhakikishe tumetoa umaskini Nyaribari Chache. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengoro kwa Daniel Ontiri.